Синоптиктар мәгълүматы буенча, был аднала республика райондарында койма ямгырлар көтелә. Таулы һәм бәләкәй елгаларда һау кимәле күтәрелү ихтимал. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Әштанова. Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортстан буенча баш идаралыгы матбугат хезмәткәре Ленария Малезинованың яйге ташкын турында хәвефлек турында һөйләшәбез. Һаумыгыз. Ленария Малезинова шулай итеп, яйге ташкын без инде икенче ел күзәтәбез килеп сыга. Бuna яңа гына үткән ял көндәре һезнең хезмәткәрләр өчен ничек үтте, ниндидер бәхетле сорактар теркәлмәнеме? Әлбәттә, яйге ташкын әле быел күзәтелмәй, әмма ләкин без күзаллайбыз. Чөнки булуы ихтимал. Чөнки койма ямгырлар дәвам итә, булазналла койма ямгырлар бар, шуга инде әле искәртү эшләре алып барыла. Үткән ял көндәренә килгәндә, әлбәттә безнең фаҗигалар теркәлде. Һауда булган ул инде 2 балыкчы Аскын районында һәм Мәсәт районында 2 балыкчы балыкка барып инде ниндидер сәбәпләр аркасында һауга төшеп китеп, бына гомерләре өзелде һәм бер ир Алексеевка ягында Агыйдел елгасында табылды. Ул инде балыкчы түгел. Бына улар менән дә рейдтар үткәрелә, эшләр алып барыла, әмма ләкин инде фаҗигалар теркәлеп тора. Яйге ташкынга килгәндә, ысынында ла бына хәзер ямгырлар, койма ямгырлар булу сәбәпле бит инде без гадәттән тыш хәлләр министрлыгы булайда бит инде көндән көн халыкка хәбәрдар җибәреп тора. Юма көнде безнең шул тиклем бына искәрмә килде. Нык койма ямгырлар көтелә, игътибарлы булыгыз дигән. Һәм без уны барлык хезмәттәргә yetkirdik. Әлбәттә, улар инде сотовый телефоннардагы хәбәрләрдән тыш безнең район хакимияттәре, авыл хакимияттәре, бигрәк тә бuna койма ямгырлар булганда, кайһы районнарда елгаларның ташуы ихтимал, кайһы районнарда куркыныч яный, шулар менән эш алып барылды. Ул инде безнең әлбәттә көньяк районнар, таулы һәм елгаларда, бәләкәй елгаларда һаудың күтәрелүе ихтимал дигән күзаллаулар бар, әгәр дә бuna ошулай койма ямгырлар дәвам итә. Алдан мәгълүмат биреп бараһыгыз. Әлбәттә, алдан мәгълүматлар бирелә. Бuna без үзебез бит инде бuna шулай радио, телевидение аша, басма матбугат аша һәм инде безнең рәсми сайтларда, төркемнәрдә һәм райондардагы, урындагы безнең хезмәткәрләр дә, ундагы урындагы шулай ук телевидениелар сыгышы яһайлар һәм инде газеталарда шулай ук район һәм авыл хакимияте менән уларның да рейдтар үткәрелә. Кемдер инде һау яткылыктарына якын яшәйләр, шул ук ял итүчеләр менән дә рейдтар үткәрелеп тора. Рейдтарга килгәндә шуны әйтеп үтернем, безнең бuna әле 1 июньдән һау инү мизгеле башланды бит инде. Безнең республикада 186 рәсми пляж эшлә, шуның 10-ы безнең башкалабыз Өфөлә. Бuna ошо аралагына безнең 4000 рейд үткәрелде һәм 341 протокол төзелде. Бұл инде төрле юнәлештәге тәртип булуларга кагыла. Шуларның 96-һы рәсми булмаган пляжларда һау инүчеләргә төзелде. Ни өчен рәсми булмаган пляжларда кешеләр күбрәк һау инә? Чөнки рәсми пляжларда исерткеч эсемлектәр эсергә ярамый. Уның өчен штраф каралган. Инде халык бара рәсми булмаган урыннарга һау инергә, рәхәтләнеп, онда исерткеч эсемлекләрен эсә бит инде. Бuna ошо Әмма онда коткаручылар юк. Онда коткаручылар юк һәм инде бuna бездән касып дип әйтәм, рәхәтләнеп махсус булмаган пляжда һау инәләр исерек килеш эсеп һәм һауга төшәләр дә бит инде күп кенә ошондый осрактар фаҗига менән тамамлана. Бuna үткән адналагы балыкчыларның, уларның рәсми булмаган урыннарда теркәлгәнеме? Рәсми булмаган урыннарда теркәлгән һәм әлбәттә инде онда насар тормыш алып барган социаль төркемендә. Социаль төркемгә караган кешеләр. Шуга инде бuna улар менән дә аерым эш алып барыла. Шул ук авыл хакимияттәре, шул ук безнең хезмәттәр, уларга аңлату эшләре алып барыла һәм памяткалар, искәрмәләр дип әйтәбез бит инде таратыла. Әмма ләкин көндән көн бuna ошо фаҗигалар кабатланып кына тора. Бигрәк тә бuna хәзер койма ямгырлар аркасында безнең елгалар күтәрелә икән. Балыкчылар бит улар яр буеннан гына балык тотып калмай, тынлы кәмәләр менән сыгалар. Һау бuna ямгыр яуып күтәрелә икән, онда нимә генә агып төшмәүе ихтимал. Шул ук услы берәй ташмы, яисә берәй ботакмы торып, уның кәмәһенә бәрелеп тыны сыкха,
Әлбиттә, тагыла бына фәҗиғәнең килүен көттә тор бит инде. Үткән ел тәҗрибәһе нимә өйрәтте? Нимәгә өйрәтте безне? Үткән елда шулай республика елгаларында ташкын булган, яйге ташкын булган. Әлбиттә, бына безнең хезмәткәрләр бит инде язгы ташкынга улар язгы ташкын бетү менән киләһе елдың ташкынына әзерләнә башлай. Ә былтыр ысынында ла ул көтелмәгәнрәк хәл булды. 30-40 елга бер кабатланган табигать мөгъҗизәһе булды бит инде. Шуга кыйынгарак тура килһә, быел ошо фәҗиғәне булдырмау аркаһында әлеге вакытта бына безнең укыту эшләре дип әйтәм, алып барыла бит инде авыл халкы менән дә кемдер елга, күл ягындарына якын яшәйдәр. Һәм инде барлык техникала шулай ук әзер тора. Һәм бына елга ярдарына якын яшәүчеләргә тагыла бер тапкыр искәртеп әйтер инек, чөнки язгы ташкынга гына түгел, бына әлеге вакытта ла үзләренең бына өй алдарынан ямгыр килә дигән мәгълүмат алгас бит инде тазартып куярга, бына йырындар эшләргәме, теге елганың һавы һау китһен өчен, үзләренең теге биләмәһенә инмәһен, һау китһен өчен ошыларны барыһында алдан ук искәртеп эшләп куярга кирәк бит инде. Шул ук бына авыл yerендәге халык безнең якта күп итеп ямгыр ява дигән хәбәр бар икән. Кирәкле әйберләрне үскәрәк алып куярга бит инде. Һәм әлбиттә безнең авылдарда мал-туар. Мал-туарды әгәр дә бына шулай койма ямгырдар булып, һау ташу ихтималлыгы бар икән, күзәтелә икән, алдан ук хакимияткә мөрәҗәгать итеп, үзеңнең мал-туарыңды кайда куырга кирәклеге, нинди урын билдәләнгәнлеген асыкларга кирәк. Уны инде бына әлеге баянгы һава торышын күзәтеп барырга һәм рәсми хәбәрләрне укып, шуга әзер булырга кирәк. Бер вакытта ла МЧСтан килгән мәгълүматты инкар итәргә ярамай. Битараф калырга ярамай, бер сүз әйткәндә. Бuna һез вакытлы яшәү урыннары әйттегез. Улар яз көне һәр вакыт әзер була, яйге ташкын мәлендә нисек эшләй улар? Улар әле лә әзер, 500-дән ашу бит инде безнең бына ундай урындар бар. Әлеге вакытта ла улар әзер. Әгәр дә инде бына шундый осрак була калһа, тап бына ошо хәүф янаган районнарда улар кешеләрне кабул итәргә әзер. Ташкын вакытында, яйге ташкын вакытында һау күтәрелгән осракта мөгаен да һау уйный урыннары, пляждар ябыла. Бына балыкчылар менә ни хәл итәргә? Әлбиттә, бына һәр бер пляж менән, һәр бер балыкчы менән аерым эш итәләр. Шуның өчен дә әлеге вакытта рейдтар дәвам ителә. Әле бына безнең тикшерелә бит инде пляждарның әзерлеге, пляждарның ханы менә без әле бүген әйттек 186 дип, ул бүген кискә яисә иртәгә иртән бөтенләй икенче хан булырга мөмкин. Кайдалыр яңа пляж асыла, кайдалыр инде пляждарның ябылу ихтималлыгы зур. Ташкын аркаһында. Ташкын аркаһында. Шуның өчен бына безнең рәсми сайтта, шулай ук дәүләт комитетының рәсми сайтында ул һәр вакыт яңартылып бара, унда инде танышырга кирәк. Һәм әгәр дә ташкын була икән, мотлак рәвештә унда барырга ярамай. Һау күтәрелгән вакытта көн өсе дип һау инергә ярамай бит инде. Шуга һава торышына карап эш итәргә кирәк. Үзеңнең гомереңдә хәүф астына куймаем тиһәң, ямгыр яуып үтте, мәсәлән, кисә анан алдагы көндә һау күтәрелде, ә бүген көн эсе дип, бына ошонда барып һауга ыргырга ярамай. Бу үтәлә фаҗигале, чөнки уның елга ташып һау күтәрелеп китеп бит инде ярыла, бозыла, һәм водолаздар тазарткан һау төбенә лә нимә генә агып төшмәүе ихтимал. Шуга мотлак рәвештә рәсми пляждарның исемлеге белән танышырга һәм ташкын беткәнсегә тиклем унда инде һау инмәй торырга. Хатта ошондай мәгълүматлар да булды, ябылган пляждарда ла һау инүчеләр булды. Бу инде үтәлә хәүфле, булай эшләргә ярамай. Ябылган шунда һау индек, тиләр дә баралар. Шулай дип баралар да, хатта югырып баралар да сумалар. Уның астында бына әлеге мәлдә водолаздар тазарткан. Унда рәсми пляждарның һау төбе таза. Әмма яйге ямгырдар явып, елга ташкандан һоң һикереп барып төшү түгел, булай да инеүе әле. Гомумән һау ингәндә әкрен-әкрен генә һауга төшәргә кәңәш итәләр. Әлбиттә, яйлап кына һауга инергә һәм инде бына кояшта кызынып ятып, теге югырып барып һауга төшеп китергә ярамый, чөнки инде тәнең кызган, елганың һавы бит ул барыбер да халкынса, һәм һине көзән йыерып, нинди генә фаҗига теркәлмәүе ихтимал. Шуга инде нык кояш кыздырганда түгел, иртәле кисле сама белеп кенә һау ингәндә, әлбиттә, без күп фаҗиганан үзебезне һаклап кала алыр инек.
Фажығынан хақлы дегенде тағыла бір неме бір соғы хала, шул ук һеҙҙең хеҙмәткәрҙең хәбәрҙәренә ҡарағанда, һәм синоптиктар хәбәрҙәренә ҡарағанда көслө йәшендәр булыуы ихтимал. Бына ошо ваҡытта үҙеңде нисек һаҡларға? Инде ҡағиҙәләрҙе мотлаҡ үтәргә кәрәк. Мотлаҡ үтәргә дип бына мин әленән-әле эфирҙан эфирға әйтеп киләм. Беҙҙә йәшен ҡайҙалыр ялтырлай ғына башлай. Беҙ кеҫә телефондар алып, шулар фотоға төшөрәбеҙ, видеоға төшөрәбеҙ һәм инде интернет тула. Ә ул иң ныҡ хәүеф тыуҙырған әйбер ул беҙҙең кеҫә телефоны. Бөтөнләй йәшенде күрәһең икән, ҡайҙалыр йәшен, хатта бына Өфөлә түгел, Өфө йәнәшендә генә ялтыраған йәшен дә ул үтә лә хәүефле. Йәшен ялтыраған ваҡытта төшөрөү генә түгел, кеҫә телефонын ҡулланыу бөтөнләй тыйыла, уны һүндереп ҡуйыу ҙа яҡшыраҡ. Әгәр ҙә инде һеҙ йылға ярында булһағыҙ, балыҡ тотҡан ваҡытта бит инде шундуҡ йылға ярынан алыҫҡараҡ китергә кәрәк, сөнки ҡармаҡ, шул уҡ ҡулсатырҙар ул антенна һымаҡ эшләй, үҙеңә фажиғәне тартып алып килеүе. Ҡулсатыр менән ҡулланырға ярамаймы йәшен? Ярамай, сөнки ҡулсатыр бит инде ул бейек нөктә булып тора. Уны беҙ тотабыҙ, ә ул антенна формаһында эшләп, үҙебеҙгә бына зарядты тартып фажиғәгә алып килеүе ихтимал. Шуға йәшен ваҡытында инде ҡулсатыр һәм ҡармаҡ тотоу үтә лә хәүефле. Йылға ярынан алыҫҡараҡ китергә кәрәк бит инде, шул уҡ бына яңғыҙ ағас янына, хатта бер тапҡыр атҡан ағасты ла ул ҡабат атыуы мөмкин. Шуға инде Йәшен бер урынға ике тапҡыр атмай тиһәләр ҙә, ата, беҙҙең тәжрибәлә шундай мәғлүмәттәр бар, хатта иҫбатланған мәғлүмәт дип әйтәйек, уның янына барырға ярамай. Бәләкәйерәк ҡыуаҡтар янынамы, йәйһә ышығыраҡ урынға ҡасырға бит инде. Йәй сүкәйеп ултырып, ҡулың менән ике аяғыңды, тубығыңды ҡосаҡлап, шундай нигә формаға килеп ултырыу ҙа яҡшы бит инде. Өйҙә булһағыҙ, әлбиттә һеҙҙең тәҙрәләрҙе, мөрйәләрҙе, вентиляционный трубаларҙы тип әйтәбеҙ бит инде ябырға кәрәк, сөнки шаровая молния инеүе мөмкин, ул шулай уҡ үтә лә ҡурҡыныс бит инде. Электроприборҙан һурырға кәрәкме? Әлбиттә, электроприборҙарҙы һурып торорға, улар менән ҡулланмаҫҡа, хатта бына физика законы буйынса әйткәндә, йәшен йәшнәп ямғыр яуып үткәндән һуң 30 минуттан һуң ғына электроприборҙарын ҡулланырға мөмкин, тоҡандырырға мөмкин. Шул уҡ бына кеҫә телефонында. Әгәр автомобилдә китеп барһалар? Автомобилдә китеп барһалар, әлбиттә туҡтарға кәрәк. Туҡтарға, әммә ләкин теге бына ҙур электр энергияларын үткәргән нимәләр янында түгел, унан алыҫҡараҡ, яңғыҙ ағастар янына түгел, хәүефһеҙерәк урынды эҙләп туҡтарға кәрәк. Шулай уҡ мына мин үткән ял көндәре буйынса ла әйтеп үтермен, беҙҙең ҡойма ямғырҙар булды бит инде. Ҡойма ямғырҙар һәм хатта боҙ борсаҡ яуған осраҡтарҙа теркәлде. Әлбиттә, теге бына фажиғә булды, шундай итеп, ҡурҡыныс итеп әйтеп булмаһа ла, әйтерлек булмаһа ла, беҙҙең ҡайһы бер райондарҙа инде кешеләрҙең баҡсаларына зыян килгән осраҡтар булды, сөнки бик көслө генә елләп ямғыр яуҙы бит инде. Йәнсура районында хатта бына ҡыйыҡ баштарын алып ташлаған осраҡтар булды һәм инде Баймаҡ яҡтарында ныҡ яуып, кешенең йәшелсә емештәренә зыян килтерҙе. Шуға инде һаҡланғанды Хоҙай һаҡлай ти. Үҙебеҙҙең бына көслө ел тип иҫкәртелә икән, мотлаҡ рәүештә нығытайыҡ үҙебеҙҙең өй баштарыбыҙҙы, кәртә ҡурабыҙҙы, һәм үҙебеҙ бына теге ныҡлы нығытылмаған ҡоролмалар йәнәшендә, хатта реклама шиттары йәнәшендә, ағастар янында яҡын тормаһаҡ ине. Рәхмәт әңгәмәгеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, йәйге ҡойма ямғырҙар ваҡытында хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен Рәсәй ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығының Башҡортостан буйынса баш идаралығы матбуғат хеҙмәткәре Ленария Малетдинова менән иҫкә төшөрҙөк. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.